বিষয় মানে একচুৱেলি আমি 29ত খবৰ পাইছিলোঁ। ঘটনাটো একচুৱেলি 28ত হৈছিলে। ৰাতিপুৱা এৰাউণ্ড সিহঁতৰ গাৰ্জেনৰ কোৱা মতে এৰাউণ্ড 9 মানত ওলাই গৈছিলে। সবিতা হানচেপি আৰু আনিছা এংকেপি। সদায় নিচিনা মাছ ধৰিবলৈ যায় দেগম নদীত। তো গাৰ্জেনৰ, বেছিভাগ গাৰ্জেনটো নিজৰ কামত ব্যস্ত আছিলে। সিহঁতে এতিয়া ইভিনিঙত খবৰ পালে আৰু ইভিনিং খবৰ পাই গাঁওবুঢ়াক জনাই গাঁৱৰ মানুহে পূৰা বিচাৰি আছিল। কিন্তু হোল নাইট বিচাৰিছিলে, কিন্তু পোৱা নাছিল। অন 29, 8:30 ছামথিং 9ত সুবিতা হানচেপি, তেখেতৰ বডিটো নদী কিনাৰত এইটো বাঁহৰ পাত দি ডেড বডিটো ৰাখি দিয়া হৈছিল। কিন্তু একচুৱেলি তাতে মেজিষ্ট্ৰেট আছিলে। আমি তাত দেখিয়ে ক'ব পাৰোঁ যে এই মানুহটো মাৰ্ডাৰ হৈছে। আৰু অন 4 তাৰিখত আমি গাঁৱৰ মানুহক পুলিচক বিচাৰি আছিলোঁ। অন 3 তাৰিখত বা 12টা, 12:30টাত আমি ইনফৰমেশ্যন পাইছোঁ, এই আৰু হানচেপি, চৰি, এংকেপি। এংকেপিজনক তাৰমানে দেগম নদীত পোৱা গৈছে। আৰু এইটো উইমেন ডিমাণ্ড কৰাটো কি ক'ব আপুনি? আচ্ছা, উইমেন যে বাইদেৱে কৈছিলে কিবা ৰিপৰ্ট, একচুৱেলি এইটো পষ্টমৰ্টম ৰিপৰ্ট হ'ব লাগে। আজি আমি পষ্টমৰ্টম ৰিপৰ্ট অহা নাই নেকি? অহা নাই। পষ্টমৰ্টম ৰিপৰ্টটো আজি আমি মানুহ পঠাইছিলোঁ। কেইদিন লাগিব? কিমান সময় লাগিব এইটো? এইটো একচুৱেলি 7, 8 ডেইজ লাগি যায়। আগৰ হেৰি এইটো সবিতা হানচেপি এইটো অহা নাই। এতিয়ালৈ এইটো অহা আজি নাই। পঠাইছিলে, কিন্তু আজিৰ পৰা কেইদিন হৈ গ'ল এইটো? এইটো হানচেপি। 6 দিন হ'ল। 6 দিন হ'ল। হয়, 6 দিন। আৰু এংকেপিটো? এংকেপিটো 4 তাৰিখ পঠাইছোঁ, আজি 6 তাৰিখ, 2 দিন হৈছে। অহা নাই। আমি আহি পোৱাৰ লগে লগে জনাই দিম, যদি গাৰ্জেনক আমি এনে কপিটো দিব লাগে। অৰিজিনেলটো আমাৰ তাত থাকিব, বা ডুপ্লিকেটখন বা জেৰক্স কৰি পেলাই আমি গাৰ্জেনক দি দিম। কালপ্ৰিটটো কিবা ক্লু পাইছে? এতিয়ালৈকে আমি ক্লুটো পোৱা নাই, তথাপি আমি যথেষ্ট চেষ্টা কৰি আছোঁ। ইনভেষ্টিগেশ্যনটো চলি আছে? হয়, চলি আছে। কেছ ৰেজিষ্টাৰ হ'ল। তাত ইনভেষ্টিগেশ্যন চুৰু হ'ল আৰু আমি কালপ্ৰিটটো উইদিন শ্বৰ্ট ডেটত এই দুজন কাৰণে এইটো দৰ্শন কৰা নিচিনা পাইছিলে নেকি ৰিজাল্টটো? একচুৱেলি এইটো গ্ৰাউণ্ডটো মই ক'ব নোৱাৰোঁ, এইটো ৰিগাৰ্ডিংটো একচুৱেলি এইটো ৰেপটো মই এতিয়া ক'ব নোৱাৰিম। Just we'll wait for 2, 3 days. After receiving postmortem, we will confirm whether she was raped or not. এতিয়া উইমেনে ডিমাণ্ড কৰিছে, এইটো মানে পষ্টমৰ্টম অহাৰ পাছত আপোনালোকৰ কি, হেৰি, কি কৰিব? পষ্টমৰ্টম ৰিপৰ্ট অহাৰ পিছত আমি গম পাম যে whether they are rape or not, whether both the victim are were rape or not. আৰু আমি পষ্টমৰ্টম ৰিপৰ্টটো যদি সমৰ্থন লাগে দিম, বা গাৰ্জেনতে আমি দিব লাগিব, কপিটো আমি দিম, নিশ্চয় দিম। এতিয়া কিমান ষ্টেপলৈকে গৈছে? আমি ষ্টেপত, আমি গাঁও এলেকাত দেখিছোঁ, বা তাতে নিয়াৰেষ্ট গাঁও হ'ল লখন হানচে গাঁও, and next is হামচৰপ, এইটো ৰেংমা ভিলেজ। এইটো এলেকা আমি চ'ৰ্চ ট'ৰ্চ লগাইছোঁ আৰু চব আমাৰ হোল ডিষ্ট্ৰিক্টত আমাৰ ছুপেৰিয়ৰ অফিচাৰক জনোৱা হৈছে। এইটো আমি চবফালে তাৰমানে চ'ৰ্চ লগাই আছোঁ। একিউজত within short time আমি ওলাব লাগে। তেনেকে আপোনালোকৰ মানে কোনোবা তেনেকে ছাছপেক্ট কৰা তেনেকে একো নাই? ছাছপেক্টটো এতিয়ালৈকে আমি যিমানহে কৰিছিলোঁ পোৱা নাই, এতিয়ালৈকে ক্লু পোৱা নাই তাৰমানে। We are trying to get as soon as possible. ঠিক আছে। Ni nanglimen ke koson ho? Nelimen Milika Kropi. Te pini nangtum kachesong ke konat pensi nangtum pangcheng lo? Nelitum Mission Tiniali pen chengsi Bogijan anlo, Bogijan pen ako dak thana anam kali. Te nangtum bang ansi chepeng lo bang si? Nelitum labangso chesong nang, ba ilitum so-arlo to anta chepangtang nangji pu kesungdun pen ke bang 200 bak do. Te nangtum asong amen koson? Nelitum asong amen ke Nilip So-arlo Chingthur Asong. Rong ko-an pen lo labangso kachepeng? Nelitum arong kedopik Sarihuti pen danglo, Hirhiri, Panjan. Semi Panjan asor bang lapu-an ong-e, bang ni thom ni si do, Koilamati, lapen dak chuke. Tane pini labangso la-an arni keso, la-an arni kekhora ahut nangtum labangso ke kehala kehang lapu-an. Lasi nangtum ko-an apor pensi nangtum labangso kecheng lo pini lapu? Nelitum hopta rui bak dolo labangso, tarlipdun nang, itum ta cherapdunvek nangji pu kemang pen ajat nelitum bor-i si akengri anta nelitum damlo. Te nangtum pini la-an kachesong nangkok, kipi akaron pensi nangtum si la-an armu kechepeng lo? Mane nelitum ke jo chesong nangkok, chesong vek nangji, nelitum ke ning dukpik, ning kangpiklo labangso alam ke. Athe nelitum so-arlo atum aphan lapu-an nelitum aphan nangkelang re. Nelitum chinghon thekthepin pen, chinghingso thekthepin pen, so-arlo aphan aman avepin pen nelitum aphan lapu-an nangkelang rem apotsi nelitum ning dukpik, ning oipik apotsi, ning jangjepik apotsi nelitum ke pini chepengdetlo laso. Pini labangso ladak thana along nangtum kevang abang akemang abang ke? Nelitum akemang abang henlo, lahenlo jo. Nelitum la OC sir aphan sitame mo mantune le labangso nelitum muso banghini aphan apran endet atum aphan mantune le longpo pusitame nelitum aphan ke labangso osomar aphan ke pathivek apran envek abang aphan ke nelitum arideng nanghodai ponsi nelitum abangsi puthot ladak thana police along sita nangthon thuji, nelitum si aphrangsi arjulong nangji. Ante nanglitum labangso kachesong kelongle tik ke uri ve? Nelitum ke ingtonte lo labangso chesong abang. Chesong bompo. Chesong bom. La muso banghini atum aphan pathi atum longle tik ke. Aphrang aphrang sitame la Sumila Ronghangpi aphan sita, muso aphan sitame halabangso sita police arideng hodai si, police arideng hodailo, non pusitame nelitum ahokpet akangsai longle pusi nelitum ning dukpik. Lasi pini ke nelitum ta Nilip nimarli an ke chingrumsi nelitum ta labangso chepeng pen nelitum ke non kevangji pini arni chot kali. Non kevangji ko mane akorte jongsi mane amuso aphan jongsi lapuson videtlo putangte nelitum ke nahok sitame chetodun vekpo, nelitum ke cherapdun vekpo, lapen nelitum ke ingtontelo. Nangtum ahin pen labang kevangji mate labangso akesung along cherapdun aphan nangtum Karbi Anglong along ke arat aphan nangtum pilo nang pupon juga? Nelitum kepuponji ke lahenlo, Karbi Anglong kethe keding kechari atum sitame nelitum aphan ta ansose ardi nangkepidunji aphan, ansose o Karbipi mar atum ta thekserlo, non ke chinilo. Nelitum Nilip Mohila So-arlo Asong pensi labangso kachesong dengponlo. Nelitum ta ahokpet a-justice long nangpo, nelitum OC sir aphan sitame nelitum request lo. Jitu labangso report kevangji arni, labangso report jongsi nanglepo pulo tangte aphrangsi nelitum Nilip Mohila So-arlo Asong aphansi labangso report angthek nelitum aphan nangpaklang nangji. Nelitum si aphrangsi ingsaiji ansi police arideng hodaiji la-an henlo kardom.